nan tu mi vial te chu boy pa sina pelo na khuwa khan nak chu atling kho lai member zakai mi vial te ni hin session kan au na khonak chu governor upadi and district council kan nai mi bantukin kan upadi sub rule 5 of rules 21 nol nei na ka pek bantukin ni hina hin session au asi ti kha ani thei terasi ole cái mà ni trong ở hi ở hello tầm dọc cần ni awangin với na hian session kan ko thei na chan a hi kan dan ni china kan soyang khan sub rule 5 21 Lai Autonomous District Council Constitution Conduct and Business Rules etc. Rules 2010 ina thune ina governor ape kangin chumi zui chuan voin ni a hian vote of confidence nei turin session a hi ko ani thil pakhat soifia ngai a oma nimin lam khan protem chairman zom takai ruai na hnuaya helai muna hian chairman thanna kan neya kan protem chairman in fia fai takin nomination file temhing le proposal le secondar thlengin apuang fel veka chuti chungchuan choice of the people kan nia puang mol chunga zia sual akha a omani khatiang thilakha kan ram tan amwal kan ram rorel na in sang berle kan nei chun atana thil thlenga chuan thil thleng om lo tak tur mual phau thak takani ti hria in thleng to lo se adu om hle in ka hria ani tin nimin khan minga kha lallura chinza nilovin van lallura chinza tin ain ziaka chu tiang ang mi ringa chu voinia helai member zinga hian mi ring ming a om lovani ti akha kan puang tel ngal bok ani ole kan CCB rules sub number 2 Rule 69 atar lan angin hei hian siar thimila voin hi vote of confidence nei ni tur ania kan danin hetiang hian ruaman na milo siam saka votes may be taken by show of hand or voice or divisions if any member show desire. The chairman shall determine the method of taking vote by division, provided that if any member so desires, the names of the member voting on either side shall be recorded. Ati ani ban phari nemo voice vote nemo division in thani nemo voin dia hian vote lak tur ania chumi ma chuan notification governor atanga Governor Kanti Kasoisual, Additional Secretary to the Government of Mizoram, District Council and Minority Affairs, Department of Tangale Kakan Mu, Siar Suana, Kanlenge. Number A 43016/1/2010, thus DCNMA
bracket L, Government of Mizoram District Council and Minority Affairs Department. Notification. Dated Aizawl, the 25th January 2026. In exercise of the powers conferred under Sub-Rule 4 of Rule 21 of the Lai Autonomous District Council, Constitution, Conduct of Business, etc. Rules 2010, is amended from time to time and in pursuance of the claim submitted by the leader, United Legislature Party. The governors of Mizoram is pleased to appoint Pu Si Lalsom Zuala, unelected MDC of 12 Long Klai Chanmari MDC constituency and leader of the United Legislature Party is the chief executive members of the 12 Lai Autonomous District Council with effect from 22nd January 2026. That is, from the date of the approvals of His Excellency the Governors of Mizoram. Further, in exercise of the powers conferred under Sub-Rule 5 of Rule 21 of the Lai Autonomous District Council, Constitution, Conduct of Business, etc. Rules 2010, as amended from time to time, the governors of Mizoram directed Pu Si Lalsom Zuala to secure a vote of confidence on 29 January 2026 by order, etc. R. Lalsan Hima, Additional Secretary to the Government of Mizoram District Council and Minority Affairs Department. Vena hian fiana paltlang hun alo nita a chuwangin ban pharin nge tha kan tia voice voting anh zok nge kan remti kan ban pharin ole ban pharin kan tianga kan official lamten record fel tak lo vong sila tin ban kan phar khan hetia phar jok alak thak le hian hei chiar mai pal kha om the wangin klemin phar rei de ula athain ka thia ole tuna chuan Pu Si Lalsom Zuala 12 Chanmari constituency chief executive member atan kapome tilam zongin ban ipharang ule kan official ta khan lo chair ula alo mame tun hunatan chuan kapom love tilam zongin ban iphar viang le result kan nei ta a when ni hian kan result vote mu dan chu hetiang hi ani Pu Lalsom Zuala si matana pom tu mi som panga vote som panga ania adu lo lam vote kwa ani ti kan puang ani ole Pu Si Lalsom Zuala 12 Chanmari Long Klai constituency chu chief executive
member atan 12 term lai autonomous district council chief executive member atan fiana tuang takin apal tlang ti kapuang ole thu soi na hun kan hong anga lom thu emo engemo thu cha du kan nei te a soi du akha ban in partir mai la thain ka ria official lam khan min lo chin chia sak sela a tha ome khonga in an phat thale deu ka mukim lo deu flag hi min hlia ole tuna chuan kan chief executive member thlan thar lom thue mo hausa angai poimo zong soi turin kan some pu chairman kalome hey voina hian ril ro soi tur tam taka oma mai ro chu thui deu chu ka soi lawang mi puite lairam mi puite na kan thriat atana karil ruwa ka vei mem chu heram ro relna khola hian bial tina tangin ayo mi puiten kan thlang chua ka chungte chuan hero relna do kan zom taki kan kila ti sathila mi rang kanum hau lo hloma tu ma in huwa kanum lova amai ro chu political party kanum na ten an lo wangin he hausa hian du lam le du lo lam nei kha atul thina chutiang ani awang chuan mi mala kanin du lo wang lam ni lo hian ale lam ban phar atul hun alowom thina chu kan ram mi puite hian an riat thiam atul riavin ka ria a tunlaya social media te chak towa politician te in kara ruling opposition boruak khizau do se ti kan du wang tenge ni don thu rang hi tiang hi social media tam thina hei hi helai ro rel na chuan khatiang boruak ka kan nei hau lovani ti hi ram mi puite hian an riat a tharia vin ka ria a politician te chu kan chala changa kan ru hi chang dewa ko ran thuai tu te ai mai hian kan chele lo wo ti ngai to na ka nei thina mai chana kan kin lo na le fel lo na minan soi khum bong po hian atuk le loka lungrual takin thu khat voin politics kan khel ho le mai thin ani hei voina kan member zom tak pe leader an ni lai po an man ni lo kala sarkar an kai huai lai po sarkar lo lama tanga thei to pa lo nial to thin kha kai po ka ni ya chutiang ani lai chuan khatiang ka lo counter to te po kha kan chang hong le mai ni chu wang chuan hero rel na hi khang bo ruak te khan ati za omin ka ria ram ta na thatur ne kan riat din pui ngam member te kan ni ti ram mi pui te hian an riat bo hi tul khop maya thazok dikzok ne kan riat thi kan thutna lama zir te po hian tul cha zom taka hian voina bial tinayo te kan member te hian kan thei top kan chua heram mangai na konga thanem ngai takin ro rel na dokan kan kilani ti te po hi min riat sakse tha in ka ria chuti rualin ni china kan soyang khan veilam le dinglam a thuta lo tula veilam ma kan thute wange mo ril rudang lampu bik lovin heram hi kan ramania amason na tur le athat na tura ngai tuan na le thin lung seng thau kan nia wangin lung rual la tul huna in lung rual turin voina member zom tak te po kan ngen du cheu ani in zom katia mani du na ti lan ngam hi patling ni na pakhat ani chu wangin kan thut na mun na zira kan ni na kan han ti lan te hi heng ro rel na mun a hian atul na lai o ma wangin voina po du pol le du lo pol te po kan ome maro chu khami ni wang khan thin lungin tu ma kanin holovani ti at rechiang tu te kan nia chu ram po hian min re pui se tha ka ti
he ro rel na do kan zom takhi malam huna po thei top chua ramta na thazok ngai tu na seng ho turin member te kan soma voina fiatna kapal tlang thei hi kalom tak mewa member zong zong te chunga lom thu kan soini pu chairman kalome le hei thu soi tur a hi panga kan la neya toy fel dewa